Енді Арлыслар шоу біз программасының алдағы тапшырын біз үткәріге болдық автодромда, Бейіктауда автодромда. Ринат Абы, сен әзір мәй? Опа! Енді біз барымызда әдір ярышқа. Енді әйдәк зәлі қойсып жинар мекен. Міне бұл седан мекен, әлі енді бұл внедорожник мекен. Енді қорай біз жинарызды. Кешке сағат 6, якшәмбі шоу біз тапшыруы. Киттік!